وصحبه أجمعين أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وعلومكم وعلوم السائر الصالحين في الدارين آمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن روح القدس نفث في روعي عش ما شئت فإنك ميت وأحبب ما أحببت فإنك مفارقه واعمل ما شئت فإنك تجزى به. وقال عليه الصلاة والسلام البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يفنى كما تدين تدان. وقال عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن ربه يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها فمن وجد خيرا فليحمد الله ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i, sesungguhnya Ruhul Qudus yaitu Jibril mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam ish ma syi'ta, hiduplah sesukamu, fa innaka mayyit, namun ingat suatu saat kematian akan menjemputmu. Jadi biar kayak apa aja kita hidup, kematian pasti akan datang lawan kita. Panjang nang kayak apa aja umur, sugih nang kayak apa aja orangnya, mun sudah datang idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kayak apa aja mun sudah datang ajal ada kawa ditunda-tunda lagi. Tapi orang meninggal di dunia ini kada harapan mati Pak Ai kecuali rezekinya sudah habis. Jadi tenang aja. Umpama masih ada makan darai tulisannya memakan durian biih, kita makan aja. Musim durian deh. Tapi amun memang kada ada tulisannya biar nang kayak apa aja kabiih ya tuh kada makan juga durian bahagia. Tapi mun memang dasar rezekinya durian biih, rezekinya tamakan kanas tamban ya tuh tamakan aja. Ada aja orang tamban ma antari limbah tuntung makan kanas mati kalinya orangnya. Rupanya beracun kanas sidenta. Bukannya beracun kada, tapi memang sudah rezekinya habis. Seseorang ada harapan meninggal dunia kecuali rezekinya sudah habis. Mun sudah habis rezekinya hanya meninggal dunia mengkandari. Jadi jangan takutan, tenang aja, rezeki itu pasti ada aja. Ada harapan mati kecuali rezeki sudah habis. Entah. Jadi biar kayak apa aja kita hiduplah, jangan matian bahagia nang sugih kah, nang miskin kah, pejabat kah, rakyat kah, orang nang kaya apakah, pacangan mati. Mudahan husnul khotimah seberataan. Wa ahbib ma ahbabta fa innaka mufarikuh. Mun sudah meninggal pang nang kaya apa, cintai aja orang nang paling kita sayangi, pacangan kita berpisah dengannya. Sayang benar lawan kendaraan, sayang benar lawan tantaran unjun, kita tinggal juga. Bebinian sayang benar lawan galang, sayang benar lawan apapun itu harta duniawi. Ketika kita meninggal dunia sedikit pun tidak diperbolehkan untuk masuk ke dalam kubur kita. Nah itu tah. Wa'mal ma syi'ta fa innaka tujza bih, dan berbuatlah dan beramallah sesukamu, tapi ingat engkau akan dibalas dengan perbuatanmu. Jadi terserah aja. Hendak sembahyang kah, hendak kada kah, tahu aja sudah sembahyang itu wajib. Hendak puasa kah, hendak kada kah, terserah aja. Hendak nang kaya apa kah, hendak nang kaya apa kah, hendak kaya apa kah, terserah aja. Ingat ada hari pembalasan. Nah, ada hari pembalasan. Makanya di dalam Al-Quran in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha.
Amun kita berbuat baik, manfaatnya akan datang nang mencicipinya kita juga. Amun kita berbuat buruk, kita juga menerima akibatnya. Nih bermajlis nih, kita turun hadir majlis betahlilan kaina seberataan nang merasakan daripada nilai-nilai pahala tahlil nang kita baca di sini, pahala solawatan kita baca di sini, pahala daripada majlis taklim yang kita kirimkan kepada orang-orang yang telah mendahului kita, bubuhannya nang paling pertama kali merasakan. Kita kada merasakan lagi, mun hendak merasakan mati aja pian memang kandarai kena malam Sabtunya kena. Ya, mun hendak merasakan, bubuhannya merasakan berdahulu. Mbah kita mentahlilakan keluarga Sahibul Bait, Pak Haji Ismail sekeluarga merasakan nang kaya apa jakanya kawa atau bebulik ke dunia nang ini, iya tuh bebulik bubuhannya hanya untuk menghadiri ini majelis. Tapi mun dipikir-pikir mun bubuhannya bebulik, kita nang kada hendak datangan ke sini itu. Maksudnya apa? Ada kayak itu maksudnya biar ibaratnya tuh mun bubuhannya tuh diperkenankan oleh Allah untuk bebulik ke dunia nang ini, kada lagi tujuan mereka hendak mengganali rumah, kada ada lagi tujuan hendak membanyaki duit, kada ada lagi tujuan hendak mempermewah dan memperkaya diri. Tujuan mereka hanya apa? Hanya satu, yaitu adalah untuk berbekal setelah nantinya meninggal dunia. Itu aja. Mudahan kita dapat taufik hidayah seberataan. Jadi terserah aja. Hendak kayak apakah? Ingat ada hari pembalasan. Itu aja. Wa qala alaihi salatu wassalam, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda, al birru la yabla, kebaikan kada harapan punah. Tenang aja, mun pian berbuat baik ayuha, kebaikan pian kada harapan punah. Kada harapan hilang. Selama kita niat baik, biar kita dihalangi orang, biar orang menyembati ini, karena pian harus sadar, kita nih harus sadar mengkadarai berataan, kada seutuhnya niat baik kita itu diterima baik oleh orang lain. Pian to bermajelis di sini nah baik kalau lah, mbah baik daripada nang kada mengaruan. Mbah majelis, karena perkumpulan di dunia ini dua aja, ada perkumpulan yang mendatangkan rahmat Allah dan ada perkumpulan yang menurunkan balanya Allah. Kita berkumpul di sini niat baik dari Sahibul Bait, tekad yang bagus dari Sahibul Bait, hendak di sana menurunkan rahmat. Tapi ingat, kada seberataan niat baik kita diterima baik oleh orang lain. Kada seberataan. Menyumbang sudah gesan langgar nih 1 juta, ada aja yang menyambat duit buntut tuh jan. Hah? Emang kandar. Menyumbang gesan beperingatan sudah kita diumumkan orang, kita kada hendak gua minta umum makan, orang nang mau umum makan, iya tuh ada aja sombong sidin tuh jan. Hah? Tuh nang ucap nang itu mun menyumbang makan panggencangnya pada orang. Entah tah. Jadi kada seberataan. Jadi mun kita tuh berbuat baik pai, berbuat baik buai, ada nang menentang, jangan kipuh kayak itu juga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau di dalam mensyiarkan agama Islam, di dalam beliau berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan kebaikan, dan beliau adalah insan yang terbaik, masih ada nang menganggap beliau itu kada baik, apalagi kita nang menyeraput keaiban nang ini mangkandara. Kita nih hidup penuh lawan keaiban karena ditutupi Allah taala benarai orang mau beparak jakanya dibuka akan Allah taala pangkaya bahari. Zaman Bani Israel kadang alih kada munnya ada nang kada mengaruan batulisan di muka rumahnya, fulan bin fulan menggawini ini, fulan bin fulan menggawini ini. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, di dalam hadis. Umat Rasulullah ditutup rapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan keaiban kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya aiban jangan nang hendak dibuka-buka. Al-birru la yabla. Jadi sekali lagi jangan kecil hati, jangan kecewa. Kita berbuat kebaikan ada nang menentang, jangan kecewa. Karena tidak setiap niat baik diterima baik oleh orang lain. Itulah tantangan kita. Entah. Wadzambu la yunsa, dan dosa tidak akan pernah dilupakan. Nang kaya apa aja dosa kada harapan pernah dilupakan, pasti dibalas. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin
syarrayalah. Sekecil apapun kebaikan pasti akan dibalas oleh Allah, dan sekecil apapun daripada perbuatan dosa pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada harapan Bang? Seberatan la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Nang halus nang gonol berataan tercatat di dalam kitab-kitab kita berataan. Ini kita ini berataan bisa catatan amal Bang Kandarai. Di dalam Al-Quran Allah berfirman, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra. Berataan kita ini bisa catatan amal. Karena tirabangan pakai catatan amal tuh di hari kiamat. Makanya Bang membasuh baudu tuh membasuh tangan kanan bacaan. Ingat juga kah bian bacaan lah. Apa membasuh tangan kanan bacaannya? Allahumma ati kitabi biyamini. Ya Allah, kainanya catatan amal ulun tuh unjuk lawan ulun dan ulun menerima pakai tangan kanan. Membasuh pulang tangan kiri, wala tu'ti kitabi an yamini wala min wara'i dhahri, dan jangan pian berikan wala tu'ti kitabi an shimali, jangan pian berikan daripada catatan amal ulun dengan tangan kiri ulun atau dengan belakang ulun. Kenapa? Faman utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Orang nang diberi catatan amal dan inya menerima dengan tangan kanannya pacangan masuk surga. Mudahan masuk surga seberataan insyaallah. Itu kada kau diusahai di sana. Mun kita di dunia ini masih kawa diusahai anak atau dilajari menerima memberi pakai tangan kanan, makan tangan kanan. Menerima memberi pakai tangan kanan, kita mau unjuk duit lawan anak, anak menerima pakai tangan kiri, jangan hendak diunjuk tangan mana tuh? Tangan kanan. Hanyar membiasakan dengan harapan bahwasanya kainanya ketika di negeri akhirah kita menerima catatan amal kita dengan tangan kanan. Tapi mun sudah tangan kiri baik makanya Bang wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi umri. Maka kada mau tapahuruk mangkandarai. Ampun pian lawan ampun satu saya ini begundul sidin malam ini nang apakah tuh makanya pindah hujan aja hari. Pimpun pian lawan ampun satu saya ini kada harapan tahurup. Ampun sidin kalau enak menjumput ampun sidin rugi piannya nang rugi lain sidin kada nang rugi. Itu tah ampun pian ampun satu saya ini ampun satu saya kada harapan tahurup. Itu kada harapan tahurup masing-masing di si catatan amal rakib atidna. Padahal mun kada berakib atid kau Allah Taala cuma ni jadi saksina. Jadi saksi, ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ada kita mengeluarkan sebuah ucapan perkataan terkecuali ada raqib dan atidnya mencatat. Dan kita dipeliharakan Allah Subhanahu wa taala seberatana. Ada harapan Bang, ada harapan dilupakan. Catatan amalnya lengkap di situ Wadayyan la yafna, dan Allah Subhanahu wa taala yaitu yang maha membalas daripada setiap perbuatan kita kada harapan sirna. Kama tadinu tudan, sebagaimana engkau berbuat seperti itulah engkau dibalas. Kayak pebegawi saya itu pang diupah orang. Nah itu kalau wa qala alaihi salatu wassalam, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda fima yarwihi an rabbih, daripada riwayat yang beliau ambil langsung dari Allah, artinya haditsil qudsi, ya ibadi, ujar Allah, wahai hambaku. Itu tulisnya tersalah tuh. Ya ibadi, wahai hambaku, innama hiya a'malukum, itu seberataan gawian ikam. Uhsiha lakum, aku catat seberataan, tsumma uwafikum iyyaha, kemudian akan aku sempurnakan balasannya kepada kalian. Faman wajada khairan, siapa yang mendapati amalnya amal baik, falyahmadillah, hendaknya bersyukur kepada Allah. Kenapa? Jadi kita disuruh bersyukur lawan Allah mangkandar karena berataan perbuatan baik, la haula wala quwata illa pian hadir majelis kasini siapa nang menggerakkan? Saurang lah menggerak kada.
Tuhan yang menggerakkan kita ini, memudahkan langkah kita hadir ke majelis ini. Amun lawan kita ada harapan, dah kada kawa. Cuma Allah menggerakkan, meringankan, lalu inya berpikir, jadinya mun aku di rumah habis 2 waktu. Aku guring di rumah sama ayo baik guring di majelis dapat pahala. Ya nang guringan berataan tuh jadinya teh. Baik aku jernya di majelis, nyata aku berpahala. Aku di rumah paling nonton TV habis tutup TV selesai. Tapi mun aku di majelis dapat pahala. Mbah itu pulang dapat ampunan pulang, mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mbah itu pulang hajat dikabulkan Allah, derajat pulang di sana diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu mau tulak orangnya. Nah, kadakah la haula wala quwata illa billah. Makanya Bang, kita dalam menjawab ajan tuh nah, coba lihat Allahu Akbar, jawabannya Allahu Akbar ya kah? 2 kalimat syahadat sama, tapi ketika hayya 'alas shalah, jawabannya apa? La haula wala quwwata. Ketika muadzin mengatakan ayo sumbahyangan, kayak itu Bang bahasa kitanya. Tapi kada ada orang nang ajan ayo sumbahyangan, kada ada. Kalau yang ada nang kayak itu langsung aja ambil ambulan. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billah. 2 kali di sana muadzin mengatakan ayo kita sumbahyangan, la haula wala quwata illa billah. Makanya munnya adzan toh ada bebunyi lagi menyetel TV, matii TV. Ini kada wajar adzan gitu kan nyaringan malah menyaringi lawan TV. Atau corong musikit diputar sidin pulang nang asalnya ampah ka ilir timbul ampah ka ulu diputar sidin. Jangan malah di sana. Nah, amun hendak tahu nang kaya apa kita nantinya menutup usia kita, lihat nang kaya apa keadaan kita ketika mendengar azan. Guru kami pernah mengisahkan ada orang Pak nang menghormati azan ini luar biasa. Kami di sana diazarkan oleh guru-guru kami di sana menghormati azan. Lagi jalsah kah, lagi apakah, apalagi bulan Ramadan yang pernah ulun hadiri, mungkin kawanan di sini pernah menghadiri haratan belajaran di bulan Ramadan di atas jam 12. Mbah tuntung tarawih di musala Ahlul Kisah belajaran di haus. Mbah belajaran pas belajar fi asna'id daras, ketika di tengah-tengah pelajaran mendengar Habib Umar ada azan salah satu masjid, azan Isya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bertahan saja. Menjawab azan, menghormati azan. Kayak itu kami diajarkan di sana menghormati azan. Jangan sampai azan berkumandang kita malah asik lawan TV, nang kanan-kanannya asik lawan game. Ampih dulu dengarkan azan, bertahan dulu. Nah dahulu ada orang jadi gawiannya munnya azan berdiri. Amun sidin mendengar azan berdiri. Kenapa? Sebagai penghormatan dengan talbiyah dari Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu mengandung. Sekalinya meninggal sidin. Pas meninggal tuntung disumbahyangakan, hendak dibawa ke kuburan. Pas di tengah jalan azan. Sampai waktu asar azan, orang berdiri jenazah sidin langsung kayak itu nasabangan. Bukan nangkat, tapi karomah sebagai kemuliaan dari Allah kepada si mayit tersebut. Kebiasaannya setiap hari mun azan perennya langsung berdiri sini. Maksud berdiri sini menghormati langsung sembahyang. Jangan mendengar azan berdiri sembahyang kada itu sia-sia ngarannya. Kenapa? Jangan berdiri saja azan apa namanya sembahyangnya kada. Lu disauti azan. Tanda orang yang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah bepandir waktu azan. Walbiyah Allah. Imbah hayya 'alas shalah Bang hanya datang hayya 'alal falah. Kada mungkin keberuntungan terkecuali didahului dengan menjunjung tinggi perintah Allah yaitu sembahyang. Amun orang hendak mencapai keberuntungan, amun orang hendak mencapai falah, kesuksesan, keberuntungan, kebahagiaan, keselamatan, kada mungkin dicapai itu semua terkecuali dengan didahului mengerjakan kewajiban Allah yaitu diantaranya sembahyang. Hanya Allahu Akbar, la ilaha illallah. Entutah. Faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira dzalik. Siapa yang mendapati amalnya selain daripada yang baik, fala yalumanna illa nafsah, jangan disalahkan kecuali dirinya seorang. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan Rasulullah bersabda, la tasubbul mauta
faqad afdau ila ma qaddamu. Nah ini nih, dengar ini. Rasulullah bersabda, la tasubbul mauta, jangan hendak mencaci maki orang yang sudah meninggal dunia. Orang meninggal jangan lagi dikuyak-kuyak keburukannya, jangan lagi. Ini kada musidin tuh aja nang rentenir bahari itu jar. Nah, musidin tuh aja nang ketujuh membuntut bahari itu jar. Jangan. Musidin tuh ini jangan. Kenapa ya Rasulullah? Faqad afdau ila ma qaddamu, mereka telah mendatangi, mereka telah menerima apa yang pernah mereka lakukan selama di dunia. Kita aja lagi nang ingat mun merbubuhannya itu napa? Sudah. Nah ini Pak Ai dari hadis ini nah memadahakan lawan kita nang orang meninggal dunia aja jangan dikuyak-kuyak keburukannya, apalagi orang yang masih hidup. Makanya Rasulullah dalam hadis yang lain, uzkuru mahasina mautakum, kenang kebaikan orang yang sudah meninggal dunia, jangan pernah disambat-sambat lagi. Sudah bubuhannya sudah menerima apa yang pernah mereka lakukan, tinggal kita aja lagi apa nyambet keburukannya. Jangan. Nah, siapakah meninggal jangan sambat, berdiam. Kalau perlu mintakan ampun, selesai. Hah? La tasubbul mauta faqad afdau ila ma qaddamu, mereka telah menerima apa yang telah mereka kerjakan. Wa warada innal abda qad yurfa' ala sayyidihi fi darajatil jannah, diriwayatkan bahwasanya seorang hamba budak sahaya nih, qad yurfa', budak sahaya itu dahulu diperjualbelikan, ditukari dijual, ditukari dijual, itu budak dahulu. Nah, budak di sini qad yurfa' ala sayyidihi fi darajatil jannah, kedudukannya itu diangkat oleh Allah sehingga lebih tinggi daripada petuanannya di dalam surga. Lalu protes nang tuan, fayaqulu sayyid, maka tuannya memprotes, ai rabbi, wahai Allah, hadza kana abdi fid dunya, kenapa nih hamba ulun nang lebih tinggi derajatnya di surga dari ulun? Ini dahulu waktu di dunia hamba ulun, budak ulun, kenapa ini jadi lebih tinggi? Fayaqulu subhanah, maka Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan, innama jazaituhu bi amalihi, aku membalasnya itu tergantung amalnya. Dari sini kita kawa mengambil sebuah pembelajaran, kedudukan seseorang di dalam surga bukanlah tolak ukurnya bagaimana keadaannya di dunia ini. Maksudnya apa? Orang sugih nang di dunia ini kada mesti tinggi derajatnya nantinya di dalam surga. Nang bisi pangkat di dunia kada mesti kainanya inya bisi pangkat di akhirat. Innama jazaituhu bi amalih, aku balas tergantung amalnya. Biar orangnya sugih mun ba amal sedikit tetap derajatnya di bawah. Biar miskin cuma orangnya rajin beramal, pengajian turun dalam seminggu terus pengajian turun terus, malam sanayan, malam Selasa, malam Arba, malam Kamis, malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad turun terus. Sumbahyangnya tepat waktu, qobliyah ba'diyahnya kada pernah tertinggal, sedekahnya tiap hari ada, burdahnya ada, dalailnya dibaca tiap harinya membaca. Makanya Habib Ali Al-Habsyi beliau mengatakan di sana, di dalam sebuah perkataan beliau, la ilaha illallah, la ilaha illallah, beliau mengatakan di dalam perkataannya, la ilaha illallah, madha fil ilmi wat taqwa zamani wa fil ukhra ila daril mugabah. Al-Habib Ali Al-Habsyi, yang mana haul beliau ini sudah mulai siang tadi rauhah. Makanya kita insyaallah malam Selasa ini di majlis membaca Maulid Al-Habsyi pas haul beliau. Jadi pas haul membaca Maulid Al-Habsyi insyaallah malam Selasa ini di majlis. Karena pas haul Habib Ali Al-Habsyi beliau mengatakan, madha fil ilmi wat taqwa zamani. Waktuku, kata beliau, aku habiskan dengan ilmu dan taqwa. Waktu sidin habis dengan ilmu taqwa, ilmu taqwa, ilmu taqwa. Karena sebaik-baiknya seseorang menghabiskan waktu di dalam kehidupan ini dengan ilmu dan taqwa. Ilmu merupakan warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan taqwa adalah sebaik-baik bekal untuk menuju negeri akhirat. Mun kawat kita ini kada umat TV nang dilihat.
Kada lagi mengatek tasbih, bakulat tasbih. Dalail kada tahu andakannya di mana. Quran mulai bulan Ramadan tadi hilang, kada tahu di mana andakannya. Entah tah. Sudah aja kalau dipadahkan semalam. Rumah nang dibacakan Al-Quran besinar rumah nang itu, walaupun kadap, walaupun lampunya kiri bener, cuma dalamnya orangnya membaca Al-Quran. Biar rumahnya tarang, biar rumahnya gonol, mun dada dalam rumah dada nang bisa membaca Al-Quran adab. Makanya ya Rasulullah, la taj'alu buyutakum kubura, jangan kalian jadikan rumah kalian tuh nang kayak kubur. Entah. Jadi kada mesti orang yang berpangkat di dunia ini berpangkat juga di akhirat. Innama jazaituhu bi amali. Wa qala Ali karramallahu wajhah, mengatakan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, semoga Allah memuliakan wajah beliau, ad-dunya daru amal, dunia ini adalah tempat beramal. Jadi dunia ini tempat beramal, baik. La jazaa fiha, bukan tempat untuk dibalas amal kita. Kada ada kaina dibalas dah. Bapang apabila dibalasnya. Wal akhirah daru jazain la amala fiha, sedangkan akhirah adalah tempat dibalasnya amal kita, bukan tempat untuk beramal. Jadi dunia ini tempat beramal kita mangkat dah. Mun luput dunia ini kita kawal lagi dah. Luput di dunia ini habis saya dah. Sudah dipadahkan Allah Ta'ala lah di dalam Al-Quran, bubuhan nang meninggal dunia itu nah jakanya diizinkan bebulik ke dunia nang ini, anta bulik pulang tadi pandir nah. Apa jar di dalam Al-Quran? Qala rabbirji'un, Tuhan bulikakan ulun ke dunia nah. Gesan ma apa garang bulik ke dunia? Nambah harta kah? Menambah pangkat kah? Menambah jabatan kah? Hendak basusugihan kah? Kada, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ulun hendak menggawi amal soleh nang dulunya ulun tinggalkan. Jadi kita begagama tanah itu nah tunggal di kita beramal tiap hari ada, sedekahnya ada. Makanya jadi Imam Haddad di dalam kitab Sidin, kalau kada salah kitab Nasaihud Diniyah, wa tasaddaq kulla yaumin bi syai'in wa in qal, ada situ kata-kata beliau, basadakah jasidin mun kawa saban hari walaupun sedikit. Walau sebiji untuk berapa? Untuk harganya berapa? Hah? Nah 1.000 ke 2.000 ke bujur-bujur? Oh, ada 1.000 dan 2.000 lah. Mun 1.000 tuh kada beisi bisa lah, mun 2.000 beisi lah. Mun 2.000 beisi 1.000. Mun 1.000 untuk buntat ngarannya dah. Ada nang laduman aja buntat, untuk ada juga buntat. Basadakah jar Imam Haddad tuh bu ai mun kawa setiap hari itu ada barang sedikit. Barang sabiji untuk mengkarakan orang. Nah, apalagi mahir merombong saban hari mangkan darai kalentengan kok teh nah kelenteng imbah sembahyang subuh bayarakan orang walau sebiji untuk wa tasaddaq kulla yaumin bi syai'in wa in qal, bersedekah di sini saban hari mun kawa tuh saban hari walaupun sedikit tapi saban hari istiqomah pulang. Nah di sini ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qal, amalan yang paling dicintai Allah, amalan yang kita lakukan secara terus menerus walaupun itu sedikit. Jadi mun kawa Tuhan sedekahnya ada, Qurannya ada, berjamaahnya ada, qabliyah ba'diyahnya ada. Lawan orang kada mau tahwal, mun orang mahwal ayuha, mun saurang kada diaram. Meninggal kita dalam keadaan kayak itu, lihat hanya nyaman meninggalnya, buliknya nyaman. Fa'malu fi darin la jazaa fiha, maka hendaklah mun ikam sudah tahu ujar sidin dunia ini tempat beramal kada tempat dibalas, dan akhirat itu tempat pembalasan bukan tempat beramal. Mun nangka itu ujar Sayyidina Ali, fa'malu fi darin la jazaa fiha li darin la amala fiha. Makanya ba'amal ujar sidin tampulu di dunia nang kada dibalas amal kita, untuk kainanya manfaatnya di tempat yang tidak diperkenankan lagi untuk beramal di dalamnya. Jadi tampulu hidup tampulu. Wa qala al-Hasanul Basri rahimahullah, dan berkata Imam Hasanul Basri, yaqulullahu li ahlil jannah, Allah mengatakan nantinya kepada penduduk surga, mudahan masuk surga seberataan, udkhulul jannata bi rahmati, ayo buhan nikah masuk surga lawan rahmatku. Kita beratan masuk surga lawan rahmat, jangan mengharapkan amal. Mengharapkan amal bah bayinya mbah yang aja bilang nang mulai Allahu Akbar, bilang nang tulak kesudi mampir aja bulik sampai ke rumah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah.
ada khusyuknya lalu. Padahal jar ulama barang nang haratan Allahu Akbar. Barang haratan itu kada khusyuk juga. Maharap amal lah, makanya ada kalau doa Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Rahmat pian nang paling kami harap daripada amal kami. Mun maharap amal ning ini benya. Makanya pangjerun paling nyaman hendak mendapatkan ampunan dosa ni ya hadir majelis. Mun sembahyang taubat mangkan dadai belum tentu kita khusyuk sembahyang taubat. Taubatnya kita pulang jar Rabi'atul Adawiyah perlu masih lawan taubat. Amun hadir majelis ni sudah ada patah lagi gumu maghfuran lakum qad buddilat sayyi'atukum hasanat. Bubar jar Allah taala dosa ikam ku ampuni seberatan kesalahan ikam aku ganti dengan nilai kebaikan. Mun sembahyang taubat mangkan dadai kadang-kadang ada khusyuk. Nyata benar sujud terakhir tuh bagusnya membaca doa sayyidul istighfar, maka membaca doa salamat. Aneh benar kalau nyata benar tuh sujud terakhir tuh bagusnya sembahyang taubat tuh sujud terakhir Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Bagusnya sudah baca itu maka mahayal membaca Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Itu kan baca doa Allahumma ya maulana li alaika dzakirin wa li ni'matika syakirin. An kada khusyuk mun pian hadir majelis dosa pasti diampuni. Dahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan hendak berharap amal masuk surga. Mun itu urus sabah amal ada salah pian. Mun itu urus salah ge amal aja minta rahmat Allah taala. Nah, salah memahami. Nang kaya apa kita hendak dapat rahmat Allah Ta'ala mun kewajibannya kita abaikan. Nang kaya apa kita hendak dapat rahmat kasih sayang Allah mun larangannya kita langgar. Tapi raihlah rahmat Allah dengan mengerjakan kewajibannya dan meninggalkan larangannya. Dengan itu kita dapat rahmat. La ilaha wa akhlidu fiha biniyatikumus salihah, dan kekallah kalian di dalamnya dengan niat kalian yang baik. Wagtasimuha bi'amalikum. Lalu apa gunanya amal kita? Nah jar Tuhan wagtasimuha, berbagi ikam di dalam surga itu mangkan dan orang mewah kita nih lah nang kita umpamakan di dunia ini aja nah. Mun orang toh sugih pasti nyaman hendak membangun rumah. Jujur kadang-kadang mun orang tuh sugih banyak berduit, rumah di mana-mana. Di Pelangka ada rumah. Di mana lagi Prok Cahu ada rumah. Ampah ke sana pulang, Batarik, Kapuas ada rumah. Tamban ada rumah. Di Anjir ada juga rumah. Andil Bakti ada juga rumah orang beratan Jombang. Maksudnya di mana-mana ada rumah. Arah ke Kalteng ada. Arah ke Sukumpul ada nyaman. Kena punya haulan di sana beganaan. Nih kada siapa haul Rajab kena mudahan panjang umur seberatan lah. Tetah hendak kena pulang ke arah ke hulu sungai ada tempat persinggahan rumah. Inya kenapa? Duitnya ada. Nah kainanya di dalam surga yauma la yanfa'u malun wala banun. Harta kada berguna, jabatan kada berguna, pangkat kada berguna, anak keluarga kada berguna. Lalu napa? Wagtasimuha bi'amalikum, babagi ikam dina. Kedudukan kalian di dalam surga tergantung amal kalian, derajatnya di dalam surga. Nang kaya orang sugih di dunia ini juga. Nah, semakin inya banyak beramal semakin tinggi derajatnya. Dan dulu kayak itu sifat-sifat sahabat Pak. Kada nang balahan. Sayyidina Umar menyumbang harta, separuh harta gesan Rasulullah. Ada mau kalah Sayyidina Abu Bakar. Seluruh harta, beratan harta sini sumbangkan. Mungkin kita kada mendengar ada yang sudah banyak menyumbang sudah genjah. Batung-tunggal sidin aja seorang kaina genjah. Kada ada nang wasari'u ila maghfiratin tu kada ada. Amunnya tanafus di dalam bahasa susugihan iya aja. Tapi di dalam sari'u ila maghfiratin min rabbikum kada ada. Kenapa di dalam diri kita kada ada? Melihat orang rajin baca Quran, kenapa kada ada bahiri? Tapi melihat orang nungkar mobil, hirinya luar biasa. Nah ini tanda kita tuh kada dikehendaki Allah tuh, yaitu tuh tanda kebaikan kada berpihak di dalam diri kita. Melihat orang rajin beribadah kada bahiri, melihat orang makin sugih bahiri.
melihat mahaji bertambah amas sidin umar rasa di karukut, rasa digisang akan kulit durian di dalam hati. Sekali aja sudah. Tapi sekali melihat mahaji sidin rajin puasa Senin Kamis, puasa 13, 14, 15 kadada timbul bahiri gitu, kadada rasa hendak nangkai sidin jekin kadada. Tapi mun masalah amas, masalah dunia dirinya luar biasa. Itu tanda tu rahmat kedua pihak lawan seorang. Lakasi baiki bujur-bujur. Entah. Wa ma dzakartuhu minal adillati ala wuqu'il mujazati aradtu bihi tanbih. Dan aku di sidin kadapang menyebutakan di dalam sini dalil-dalil kainanya terjadinya hari pembalasan, kecuali nang ku harapakan sidin maingatakan sesama sabarataan, maingatakan aku, maingatakan bubuhan nikam jua, illa fahuwa amrun ma'lumun lil khas wal 'am. Padahal itu barataan sudah diketahui ja, baik bagi orang nang khawas ataupun orang nang awam, ma'rufun la yakadu yakhfa hatta 'alal aghbiya'i minal awam. Sampai-sampai itu jasidin sudah masyhur, tahuan aja ada berataan, kada harapan bang kada danang kada tahunya, bahkan orang nang jahil sekalipun dari kalangan awam tahu bahwasanya akan ada hari pembalasan. Faslun fi ridallahi wa sukhtihi. Dan ini fasal mengatakan tentang di mana andaknya ridha Allah dan di mana andaknya murka Allah. Insyaallah pertemuan yang akan datang kita bicarakan insyaallah. Mudahan kita seberataan selamat dunia wal akhirah, mudahan kita seberataan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Batahlil kita gesan keluarga kita dan meninggal dunia seberataan, dan keluarga sahibul majlis alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah لا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله. سيدنا محمد رسول الله، لا إله إلا الله، سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم، اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة والكرسي وثلاث من سورة الإخلاص والمعوذ إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويسكنهم الجنة برحمته. شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم
لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب من شر الثالث من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. امين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرانا من القران العظيم ما علمنا من قول لا اله الا الله وسبحنا من قول سبحان الله وبحمده وما صليناه على نبينا محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم وما عملنا من جميع وعلى الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نودي ونقدم إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين سند الصوفية المحققين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من قرأناها هنا بسببهم خصوصا إلى روح Haji Muhammad Arjan bin Anang Acil Saja Siti Aminah binti Matnar Haji Maharan bin Abdullah Nurbiah binti Jaga Ibrahim bin Haji Maharan Siti Sarah binti Haji Matar Janur Hidayah binti Ibrahim Ghafur bin Abdullah Jarrah binti Asajah Auliana binti Ghafur Muhammad Yusuf dan Muhammad Yusuf Haji Muhammad Yusuf Masdiya Nur Arif bin Abna Haji Muhammad Arjan ثم إلى أرواح من ضاجهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع قرابتنا وجميع أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرا من حفر النيران برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.